Kanner, hei sinn ech nees an haut spille mer erëm een neit Spill. Haut spille mer nämlech een Beweegungsmemory. A wéi all Kéiers wäerte mer e bësse Spaass zesummen hunn, andeems mer nees e bëssen zilen an duerno Memory spillen. Fir d'éischt muss mer awer nach e bësse bastelen. Sidd der prett? Allez, a lass! Fir d'éischt bastele mir eis Bäll. Hei maache mer dat mat Pabeier a mat Scotch. Duerno hu mer eis e Panneau gebastelt mat 5 kleng Kierwercher dran. Ee grousse Kierfchen, dat ass dann ee Punkt, dee klengsten a schmuelsten ass 3 Punkten an uewe sinn déi mat zwee Punkten, déi e bësse méi breet sinn. Déi Iddi hu mir eis ausgeléint vun enger Kolleegin aus enger Maison Relais, dem Josy. Natierlech brauche mer dann och nach eis Memoryskaarten. Sou, alles ass prett, mir kënne lassleeën! An zack! Éischte Schoss, éischte Punkt fir d'Sarah. Dann däerf hatt och eng Koppel Biller ëmdréien, vue dass et ee Punkt gemat huet. De Gabriel huet och direkt getraff, ee Punkt, also däerf en zwou Kaarten, soit eng Koppel ëmdréien. Super! Zwee Punkte fir de Gabriel, 3 fir d'Sarah. Also däerf de Gabriel zwou Koppelen ëmdréien an d'Sarah däerf der 3 ëmdréien. De Gabriel huet eng Koppel fonnt, hien däerf se also halen. Dat selwecht zielt fir d'Sarah. Wann se awer net richteg sinn, da muss een se zeréckdréien. A viru geet et. Nees ee Punkt fir d'Sarah, et däerf nees eng Kéier eng Koppel ëmdréien. Sou, lo mengen ech hutt der verstan wéi d'Spill geet. Komm mer kucke wee gewënnt. Dat geet awer ganz schnell an dësem Spill. Dräi Punkte fir de Gabriel an 't leien nëmmen nach 6 Kaarten. Dat gëtt awer ganz knapp. Schnell Sarah, schnell! An och ee Punkt fir d'Sarah, schnell! Uff, dat war awer elo spannend. A lo ziele mer zesummen eis Kaarten, fir ze kucken, wie gewonnen huet. Sou, de Gabriel huet 5 Koppelen. D'selwecht fir d'Sarah, also 5 zu 5. Tiptop! Sou, de Memory ass fäerdeg. An hei ass et 5 zu 5 ausgaangen. Ech froe mech wéi et bei iech wäert ausgoen. Sou, nach vill Spaass, bleift doheem, mee bleift aktiv.